love ya guys ya. Jadi kita akan bermain love. Nah, jadi sih. Oke, kita akan bermain love ya. Langsung aja ya, kita bermain love. Main lon. Pakai SG2 ya. Orang harus pakai SG2. Aduh, agak macet. Aduh guys, memang aku bot ya, karena ini ngelek. Dan ngelek guys. Kenapa ya gini ya? Ya kalau gitu jadi kan bot aku gitu guys. Jadi kita lanjut sini. Kita pakai AWM. Aku suka AWM. Ya, aku terlalu bot guys. Terlalu bot. Tidak apalah kalau terlalu bot. Tidak apa-apa sih. Bagiku ya gitu aja. Bot lah. Ya bot. Aduh. Mati dia. Karena kali ini aku gitu. Kita pilih nih. Ini yang Y guys. Ini yang astaga guys. Yalah diemotin. Ya maaf lah guys kalau aku terlalu bot. Tapi apa? Penting bermain online sih. Jadi kita akan coba ya. Kita keluar ya. Ini katananya ya gitu, katana boya deh. Kalian ada yang udah spin belum? Apakah udah kalian spin? Oke gitu aja guys, dadah.